je jagao chwng aswk kosto khai phaimani, abo mane tamo sanai saya, omo hai se wng thangkha. Hwnkhe tei kaisa kokno ang sano, jara YouTube ni guideline jara ang saimaya rokno hwnkhe ang kisa tei sanai. Jara saimanai rok tabuk to jotono saimano, hai phano sano. YouTube ni guideline no hwnkha hwnkhe tinta strike kwlai kha hwnkhe no mane channel delete wng thango ta. Chini khe to duita kwlai tongkha. Hwnkhe puila o hwnkha hwnkhe kaisa no kwlaijak. Oboni pore tei kaisa strike kwlaimani obo video delete se wng paijak. O video delete wngjago se tei kaisa strike phaio. Je jaga o video kwswk kwrwi channel o. Na agio tongmani obo delete khaikha, kintu o delete no teisa strike phaio. Er mane ang bwtwi khe asai mansini o channel no. Agio to kwbangma video delete khaijak tongo. Hwnkhe o delete khaijago jodi ni first phaio hwnkha hwnkhe teibo to delete khaijak tong bwle. Er mane channel no asanai kwrwi kha. Totally kuno asanai kwrwi. Tabo ani bwkha bwtwi feeling tong, norok to sao no, channel to tong kho to, channel to tong kho tabuk no. Tophano kwrwi baksa no bo. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe bwtwi hai obo tabuk ani bwkha feel bwtwi wng tong. Boni khaidi hinmaya tinmaya kokno ang ma sama se. Kaisa cancer patient ta. Bono jesek twi phano yang yang twi phano bono bachiri maliya. Mane doctor bono sai rikha je bo bachi glak. Hwnkhe o je bo thwinai hinwi saiman twtwi bini bwkhao bo saimaya diba je ang thwisinai no hinwi. Hwnkhe bini bwkha bwtwi wng tongna. Mane a feel tabuk ang nai mano ta. Tamo wng tong, mane aswk kosto, aswk, mane aswk bosorni. Hwnkhe video rok bo kwmai thanai. Joto kisu se kwmai thanai hwnkha hwnkhe. Mane o kosto no ang norokno ang mane bujiri se mani abo ta bwtwi hai ta, abo ang simi no mone khai ta ang, ang simi no o kosto no ang mane yokhai tongo. Abono ta hindi ang bo mane o khwnawi mane bwkha tamno hwnka dukhu nangkha onek. Tei ang bai bai takhuk tei 7 bosor running choli tongo samung khaimani. Bo ani sini silai phano se teibo hard work khaijak. Tei script bo bono swio, dialogue bo bini no, jeta editing khaio hwno. Joto bini hopung hopung thuya karwi editing khaio. Nok to saimaya no chwng mane puila je suru khaiphuru, mane chwng bwrwi hai khe suru khaikha. Chwng o phung asisiri thangwi, mane tabuk time nai sini mono station rogo thangwi chwng wifi connect khaiwi chwng video upload khaio. Hwnkhe o tower tola rogo thangwi free wifi bai chwng video upload khaio. Hwnkhe omo hai rogo khai phailaikha chwng. Kwchal kwchal lama himwi thanglaio, pal khaiwi. Satung no satung hinya khe, watwi no watwi hinya khe. Hwnkhe omono ang bo khwnawi dukhu nangkha. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkhe tabuk bo chwng mane video khaino tongkho, shoot khai tongo chini je oko short film part 4, omo chwng khaino tongkho. Hwnkhe omo chwng mane pari no maya kho, obo khai tongo, tabuk bo choli tongo. Hwnkhe omoni bisingo se chwng tabuk omo hai wngo hwnkhe to obviously mane dukhu nangnai no. Hwnkhe jotono o jaga o mane kosto khaikha, chwngbo kosto khaikha. Jotono kosto khailai tabuk aswk jora kawi phaima se, tabuk omo hai wngo hwnkhe to tei tamo sanai. Hinkha hwnkhe ang norokno mane thaisa thainwi kok sana muchungo, ang dara song bai video khaima to aswk balukya kho, norok bo saimanna. Ombai dui tinta hai khaikha hwnkha hwnkhe ang to borokni video agini simno naio, ang chajago. Hwnkhe ang ani bwkhaktwi ang wngjago ta borokni video no je family ni bwskango naimiya abo hai kwrwi, mane bad word tikhlaiwi ati hai kunu video kwrwi ta hwnkha hwnkhe ang to naio agini simno chajago. Hwnkhe ang kha khaio norok borokno support khainai agi khai haima ba borokni main channel to tabuk ati wngwi tongkha hwnkha hwnkhe ang kha khaio ta norok borokno support khainai, norokni hamjakmung nango tabuk borokni aswk jora hamya hai tongo hwnkha hwnkhe ba. Norok borokni ta o channel kwtal no agi hamjakmung hai khe no tabukni channel no bo subscribe khaidi. Kai kotha chwng SP samani chwng part 4 khai tonglai manno, chwng pari maliya. Mane khaino tongmani, amo hai obostha wngwi tei bwtwi khailai khaima naisinani. Kosto jotono khaikha, SP to ang bai 7 bosor no tongkha. Tabuk to 7 bosor running bo choli tongo, 7 bosor bo kan naikha. Hwnkhe bobo, mane bo to bwswk kosto khaikha, salap kwrwi abo bong yang to, mane gari gura bo ma thokya, bo ang mane pam hai wngjago ta bo nukha tai bo. A video rok jodi no kwmai thangna hwnkha hwnkhe abo, mane, abo kunu sanai ang word se kwrwi kha. Hwnkhe jodi no chini o platform o chwng, mane, jodi no chwng pairwi no mano hwnkha hwnkhe chwng o channel no upload khai sinai. Tei o channel chwng boro upload khai manani. Tei norok agi bwdwi khe chwngno support khaimani, o channel no chwngno tei kheno support khaidi. Ani bwkhao biswas kaisa le tongo. Norokni hamjakmung tongnai chini oro hinwi. Support tei norokni hamjakmung chwng nangwino tongkha tabuk teisa. Tei norok jeswk mansak chwngno support tei hamjakma ridi. Hwnkhe o kok sawino ang tini, mane, norok bai je kok sana phaimani, norokno ang je share khaina phaimani abo oro pairi sinai. Tei to tamo sasinani. Hambai. Khulumkha jotono. Hwnkhe bayapsong, chwng tini o kwtal channel o nukjak phaimani karon, kebo sai mankha na, kebo sai maya khuna. Chini je channel tongmani, kwcham channel, 4.5 lakh subscriber tongmani, norokni hamjakmung bai o jaga. O channel tini kwmana thangwi tongo. Mane khe jephuru phano kwmai mano, omo hai obosta. Aswk kosto khai phaimani o channel o. Chwng jotono, mane, tamo hai wngo ta bwkha. Obo tei kunu mane norok tamo khe bujinani ang chawi meng tongkha. Oboni karon norokno ang saono. Channel o, chini channel o tabuk duita strike active tongo. Tei kaisa strike lai kha hwnkhe channel jephuru phano delete wng mano. Obo wngkha, mane, YouTube ni ichha twi. Borok chwngno jephuru phano uri man, tini, khwna, soni, ek mas pore phano, jephuru phano chwngno, mane, chini channel no borok uri ri mano. Mane, ekdom tamo sanani, ekdom tabuk situation khe chini amo hai wng tongkha.